Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa min ta'dhimil ilmi ta'dhimul kitab. Fayanbaghi li talibil ilmi alla ya'khudhal kitaba illa bi taharatin. Wa hukiya 'an Syekh al-Imam Syamsul A'imma al-Hulwani annahu qala innama niltu hadzal ilma bit ta'dhim. Fa inni ma akhadtul kaghida illa bil taharati wa anna Syekh al-Imam Syamsul A'imma as-Sarkhasi kana mabtunan wa kana yukarriru fi lailatin fatawadda'a fi tilka al-lailah 17 marrah li'annahu kana la yukarriru illa bil taharati. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Falah rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita bertahan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutaba'ah kepada Rasulullah dan dalam keadaan sehat wal afiah, dan mudah-mudahan kita diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita bertahan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan di antara bentuk ta'zim kita, bentuk penghormatan kita kepada ilmu adalah ta'zimul kitab, kita menghormati akan kitab. Dan menghormati akan kitab itu banyak cara nyata. Di antaranya fayambaghi li talibil ilmi alla ya'khudhal kitaba illa bi taharatin. Di antara cara kita menghormati kitab adalah dengan berwudu. Kadama ambil, kadama ingkuti kita akan kitab kecuali dalam keadaan berwudu. Jadi itu berarti termasuk karena kita hadir di majelis ilmu harus dalam keadaan suci, harus dalam keadaan berwudu. Insyaallah ini berataan wudu, berataan ini pas sembahyang apa? Yalah. Dan juga kitab itu tadi jangan diandak di bawah atau ini, jangan diandak di tempat yang kada layak. Tempat yang kada layak termasuk di bawah, di lantai kan kada layak tuh. Apalagi Al-Quran. Al-Quran itu harus paling atas. Jadi di Quran tuh ini Quran. Di atasnya misalnya apa? Kada boleh, jangan. Kunci misalnya. Apalagi kuaci di atas Quran, menandak kuaci di atas Quran jangan. Kada beadab kita. Jadi Quran tuh andakannya paling atas, anyar di bawahnya kitab Yasin, ya kan, buku Yasin atau buku-buku agama atau apa tanah. Mau paling atas adalah Al-Quran. Nah, kitab tadi jangan diandak di bawah. Ini nang Yasinan nih, ya kan? Bayasinan bagus,
cuman pas membagi Yasin jangan nang kaya membagi dom-doman. Guru ay, tahu ya dom-doman guru lah, main bang soalnya, bahari suahaya, mengguplah, oh tahu juga toh istilahnya, noh, Yasin betimbai jangan kada hormat kita. Maka semalam sudah kita belajarlah dengan menghormati barakat ilmu kita dapat. Dengan menghormati ilmu, manfaat ilmu itu kita akan dapat. Kenapa selama ini kita koler baca Quran, koler beribadah? Mungkin kita kurang menghormati ilmu. Nah, nang bayasinan ngitakan jangan Yasin tadi diandak modal nang kaya wadai di ember. Nah, cari tempat yang bagus lah, ya kan? Misalnya meja. Di sini ada ulun lihat semalam meja. Nah, bagus kayak itu meja itu kan. Segen kita membaca Al-Qur'an tuh nah. Artinya di atas lintuhut. Ya. Lemari kah? Mun kawan nang di bawah itu jangan Quran, nang di atas Quran, nang dah paling kada ya ke atas akanlah sedikit, inggih. Jangan jual sampai ke atap atasnya lah, kada juga menjunjung tinggi ja tahu ay maambil kada kawa. Orang jadi pajangan aja kena Quran. Yang layak lah anunya apa namanya tempatnya kayak itu nah. Inggih. Mun di Martapura tuh lihat nangka ini lah di atasnya tuh anak hanya lemari. Kenapa? Ta'zim kita dengan kitab dalail kah ya? Itu nang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu serahinya. Inya memadahi kitab jinya Quran diandak di bawah kada apa-apanya itu urusan inya. Yang penting kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, di antara hormat kita kepada ilmu apalagi Al-Quran, jangan sampai ma'andak kitab, ma'andak Quran di bawah lantai. Mun santri itu rajin dilajari apa namanya membawa Quran tuh kayak ini. Quran apa? Kitab. Banyak kitabnya, 4 biji, 5 biji. Wah, dapatnya paknya tergabung. Pak tasawuf kitabnya Ihya. Wah, ganal tuh. Mbah tuh hadisnya Sunan Abi Daud misalnya gonal lagi. Mbah tuh tafsir pulang. Wah, ya nang nah mereng sebelah berjalan santri. Apa barat bana kitabnya? Membawa tuh kayak ini nah, kayak membawa buhannya tuh kada nang balimbay nang kayak ini bang, kada nang kayak ini bang membawa ini membawa HP tablet nang kayak ini kan kada bapaya membawa amun kitab nah ini orang hormat lihati aja santri nang membawa nang kayak ini lihati aja ilmunya manfaat. Ilmunya dipakai orang kaina. Karena apa? Karena inya menghormati akan ilmu. Nah, itu. Batu menang hendak betas pulang jangan tas nang bambin. Ya kalah. Kenapa? Karena diandak di belakang jangan. Makanya di Darussalam tuh banyak lagi tasnya tas nang dihiga tuh apa tas selempang namanya lah. Nang dihigana diandak supaya apa supaya nyaman kenanya nama andaknya ke sini atau kayak ini betas juga cuman kayak ini kada ada bano jangan pakai tas ransel nang tahu ya tas ransel lo nang Dora rajin tas ransel jangan kenapa karena diandak di belakang apalagi pakai koper po kitab hirit pulang begini jangan. Ya bisa aja lah kita
bisa aja lah kita mengira-ngira tah nang mana patut nang mana kada patut kita. Kenapa? Bentuk ta'zim kita, bentuk penghormatan kita kepada ilmu. Mbah tu pulang maandak di lemari, jangan tergabung nang kada patut. Ni kada tergabung lawan cawat, lawan baju dalaman nang sudah nang kada betapas seminggu. Wah, jangan, khususakan kitab, khususakan minggih. Kalau perlu berisi khusus lemari nang isinya kitab, nah berjejer. Cuman jar Ustaz tolon orang tuh nah di rumah mun kitab isi, mun lemari itu isinya kitab, munnya kitabnya tuh rapi, jar siden rapi bersusun, jakanya Ihya kan ini kayak Allah sampingnya tuh betul tulisannya bersambung. Ihya tuh kan 4 jilid, Ihya Ulumuddin bersambung tuh. Amun diambil sejilid tulisannya kada kelihatan lagi dari higata terpotong. Paham ya kalau lah Ihya Ulumuddin batu hadis Sunan Ibnu Majah, tafsir apa Jalalain, tafsir Marah Labid, banyak ayat bersambung deh kan. Jadi jar Ustaz tolon amun orang tuh baisi rak kitab atau lemari kitab, kitabnya tuh tersusun rapi jasiden, itu tanda orang tuh kada mutolaah. Iya. Nah, ulun ada semalam lah, mungkin beberapa ya kada lawas jua pang baelang wadah Abu Ya Guru Syukri, mudahan sidin sehat panjang umur. Di Martapura pas baelang lawan mintuha ta di sidin mintuha di Kiau. Kalau Martapura aja sidin mengiau mintuha ulun. Bawai anak cucu minantu ngapa dah kami sebarataan tulakan tembulu sidin mengiau. Jadi pas bailang, wah kitab tuh bahambur bae. Kitab tuh bahambur, nah bahambur tuh kada nang kada menghormati kada bahambur tuh sidin mutalaah. Bahambur. Ya kan mun disimpuni jar sangiti sidin. Karena sidin membaca. Yalah. Iya Ustaz ulun mun nya kitab tah susun rapi berarti di sini orang tuh tanda kada mutalaah. Nah, jadi hambur-hamburakan tapi pulang dihambur-hamburakan beristilah supaya disangka mutalaah, lain pulang kisahnya. Nah, gitulah. Jadi di antara bentuk ta'zim kita, bentuk penghormatan kita kepada ilmu adalah menghormati kitab tadi. Nah, cara menghormati kitab tadi diantaranya jangan meandak di tempat yang kada layak, misalnya di bawah lah, apalagi Quran bah maginnya Yasin nang bayasinan tadi jangan menimba Yasin aja berbagi kayak itu jangan, atau diandak di lantai jangan maginnya jangan benar itu jangan. Dan juga bentuk penghormatan kita kepada kitab, caranya tadi adalah kada mengambil kita akan kitab itu tadi kecuali dalam keadaan suci atau dalam keadaan berwudu. Nah, neta. Amunnya mushaf kitab kan wajib kita dalam keadaan berwudu. Kitab pang, boleh aja boleh. Kita mengikuti, mengambil, membawa kitab itu dalam keadaan tidak suci boleh, tapi adabnya itu tanah. Bila menggawi adab maka berkah nang kita dapat. Bila menggawi adab maka manfaat ilmu tadi akan kita dapatkan. Nah, berkah dan manfaat ini kada kita aja nang dapat, anak cucu kita kena dapat juga. Nah, kayak abahnya Imam Ghazali kan, berkat sidin hormat lawan tuan guru, berkat sidin mahimungi lawan tuan guru,
seraya sidin berdoa mudahan anak sidin alim kabul. Kayak Pak Imam Ghazali luar biasa, karangan kitab sidin banyak benar berkat abah sidin nang menghormati ulama. Menghormati ulama tadi adalah bentuk kita menghormati akan ilmu. Nang dapat anak sidin, dan sidin dapat juga kenapa? Karena dapat syafaat anak sidin. Nah entah bah anak alim pian amil pulang yalah, alim amil itu nang ianya. Mun alim aja amil kada dak, malah gawat lagi. Ulun ingat benar guru sekumpul sidin ada di berapa satu sidin belajaran tuh ba mamai bana sidin apa aja sidin ceramah kasana kamari nang diunting duit di sidin ini tuh nang diunting popularitas di sidin nang supaya terkenal ba mamai bana sidin. Kenapa? Karena itu tadi alim tapi kada amil dah gawat malah. Nang kita cari itu alim amil. Nah, alim mengamalkan akan ilmunya. Mudahan mun kada kita nang alim amil, mudahan ada barang anak atau cucu kita, mudahan diijabah. Amin ya rabbal alamin. Karena mereka orang-orang alim amil tadi akan memberikan syafaat. Untung ganal mun kita baisi anak yang alim amil. Tapi pianlah berdoa itu Pak Aibuai jangan nanggung. Jangan nanggung. Kenapa? Ulun ada baisi kenalan. Tuha bebinian meninggal sudah Pak. Ujar sidin ba ucapnya kayak itulah, kata-kata itu jadi doa. Jadi hati-hati muntung kita nih ba ucap. Apalagi asar Jumat maginyai. Hati-hati benar tuh. Jadi acel-acel lawan anak mun ada sangit udah muntung dikunci. Sangit menceleng muha habang ayo ada bapak. Bamamai ayo jangan ada bapak, tapi muntung jangan sampai keluar sesuatu nang kada baik lawan anak karena doa pian kabul apalagi imbah asar Jumat. Nggih. Jadi yang ulun kenal tadi Jersidin seikung barang Jersidin anakku jadi pengajar di pondok pesantren. Kayak itu kata-kata sidin seikung barang Jersidin. Jadi anak sidin berapa solusin kalau lah anak sidin banyak. Kadang kayu ini pang 3 anak rasa banyak sudah. Lalu berpikir bakabe ya lalu bahari kalau tah 10 12 anak tuh hanya bini nang seikong belum lagi nang lain ya tah bahari ini ngali nyalah lagi bro. Jadi nang yang tadi seikong barang nisirin anakku jadi ya bahasa kita tuan guru lah. Cuman doa sidin bukan tuan guru, mengajar di pondok pesantren. Cuman nih sayangnya tadi ucapan acil tadi saikung barang. Nah itu sayangnya jakanya berataan anakku. Nah iyalah kabul untung ganal. Ini kada ya untung juga pang ya, untung juga ada doanya kayak itu seikung barang jisidin nang jadi tuan guru bahasanya kayak itu tah seikung barang jisidin nang jadi pengajar di pondok pesantren. Wah dasar bujur wah ini anak sidin mengajar di pondok pesantren. Kenapa jadi untung bujuran Pak Aibuai mun baisi anak inya mengajar di pondok pesantren nang inya lajar itu ilmu agama wah untung ganal bian. Jadi kita jangan sampai merasa untung bila banyak duit, jangan. Ya untung juga banyak duit, bersedekah banyak untung juga. Cuman jangan melulu banyak duit hanyar untung, jangan. Move on kita. Arti move on ayo naik kelas kita.
Cara pandang kita jangan di situ-situ aja. Jakai ibarat tuh SD aja, naikakan ke SMP, naikakan ke SMA. Pandang bilanya ada nang berhubung dengan ilmu agama itu nang untung. Baisi majelis taklim, rumah ganal misalnya. Rumah ganal tapi di dalamnya kadada majelis ilmu hampa. Tahu pilan hampa lah. Mun lagu Ari Lasso tuh hampa terasa ya. Hidupku tanpa dirimu. Nah, rumah tuh mun kadada majelis ilmunya hampa jadinya. Ayo bisi rumah ganal tapi ada sebulan sekali kah di rumah tuh ada majelis ilmu, majelis burdah, majelis dalail. Sebulan sekali, mun kada kau sebulan sekali, setengah bulan sekali. Mun kada kau juga setengah bulan sekali, seminggu sekali. Mun kada kau juga seminggu sekali, hari-hari. Yalah. Pokoknya pikiran kita nih, mindset kita nih ubah. Pokoknya bila ada nang berhubungan dengan agama itu nang orang nang untung. Nah, mudahan Allah ubah pikiran kita nih lah. Jangan dunia melulu inggi hendak viral. Apa-apakah digawi lato-lato lah diulah anu gas LPG macam-macam. Apa gerang terkenal tuh nyaman kah? Kada nyaman. Terkenal tuh kita kada kawa lagi. Kita makan pentol di pinggir jalan udah kawa lagi. Tagururang gurai. Udah hidup nang ada aja insyaallah. Apa jar sederhanakan standar bahagiamu. Nah neta sederhanakan standar bahagiamu. Kawa berjamaah sembahyang, kawa makannya kan, awak sehat ya udah itu dah orang nang paling bahagia udah. Hutang kada ada, nah ya kan? Hutang kada ada. Mun ada hutang juga, syukur-syukur kawa bayar dah itu tah. Syukur-syukur kawa bayar. Kita nih nah hadir majelis ilmu kayak ini nah. Wah syukur benar. Jangan sampai kadada perasaan gembira di hati kita, jangan sampai. Hawa tulak kada semangat, bulik merangut. Kenapa? Karena kada merasa lezat di dalam majelis ilmu. Kenapa? Karena cara berpikirnya udah beda. Tapi kalau orang cara berpikirnya alhamdulillah aku kawa hadir majelis ilmu malam ini. Majelis ilmu itu lah ujar Ka'ab al-Ahbar, ujar Sidin, seandainya ditampayakan pahala orang nang hadir di majelis ilmu, maka orang manusia tuh barabut hendak hadir majelis ilmu bahkan sampai bisa berbunuh-bunuhan. Itu saking berabutnya tuh. Kada nang berbunuh bujuran kada. Saking berabutnya. Seandainya ditampayakan pahala orang nang majelis ilmu, berabut manusia berataan hendak hadir. Ini masjid nih nang di atas tuh hibak. Seandainya aja bang. Seandainya ditampayakan pahala orang nang hadir di majelis ilmu, orang nang baisi jabatan rela meninggalkan jabatannya asal kawa hadir di majelis ilmu. Seandainya ditampayakan pahala orang nang hadir di majelis ilmu, wani meninggalkan, biar aja tutup dulu, karena tahu pahala orang yang hadir majelis ilmu. Cuman itu bang kada ditampayakan, hanya orang nang beriman yang pikirannya lurus, yang pikirannya kada tersilahu, nang mampu memandang untung ganal amunnya hadir di majelis ilmu. Mudahan kita diberikan taufik hidayah lah
Mudahan kita istiqomah di dalam kebaikan ini. Nah, mudah-mudahan kita ikhlas karena Allah, karena Rasulullah. Nah, mudah-mudahan anu setiap majelis ilmu kita kau hadir terus, mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Isya sudah. Itu jalan gak jam tuh? Adzan gak dah? Belum. Terus dikisahkan daripada Syekh Al-Imam Syamsul A'immah Al-Hilwani, sidin berucap, aku jar sidin mendapatkan ilmu ini hanya sanya nikah anu ada tu hasrin lah, innama kalimatnya nih, hanya sanya berarti kadada cara lain, hanya sanya zin aku dapat akan ini ilmu itu dengan ta'zim, dengan menghormati ilmu. Menghormati ilmu banyak kalau semalam, di antaranya menghormati guru, di antaranya ini Hanjar nih pulang menghormati kitab, ya kan? Kadang mengambil atau membawa akan kitab kecuali kita dalam keadaan berwudu. Berarti mun kita hadir di majelis ilmu jangan sampai kada berwudu. Jangan sampai kada berwudu. Batal bodoh, batal bodoh, batal bodoh, rancak kada bapak. Tapi bitih juga pang sampai 10 kali, baik boleh kalau ke rumah lah. Kalau pinata bawa narai, seandainya toh pas tamakan apakah lalu pangantutan ayo ja, asal jangan para guru aja bakantutnya. Biti hai mun seorang pin sakit parut duduk kayak di ujung-ujung aja kita nang kita sekira balingkang langsung kawa keluar gitu tah. Mundur di higa guru pangantutan, wah itu kasihan guru kalau lautang bina siop. Itu batal bodoh, batal bodoh. Imbah tu pulang dikisahkan Asy-Syaikh Al-Imam Syamsul A'immah As-Sarkhasi kana mabtunan sidin sakit parut. Sidin sakit parut nih. Lalu wa kana yukarriru fi lailatin. Satu saat, satu malam sidin anu mutalaah baca kitab. Fatawaddaa sidin ba'udu waktu malam itu tadi 17 kali. 17 kali berwudu, maka orang bahari kada kayak wahini nyaman berwudu, imbah buka keran, mun bahari mungkin sumur, kalau lah, ya kalau tah mencibuk banyu sumurna, mun bahari, mun wahini kan nyaman, dan kisah bahari nih, sampai sidin 17 kali berwudu malam itu sidin mutalaah sorangan. Nah ini untungnya nang bisa baca kitab. Mun kita nang ada bisa baca kitab nih, ya pas majelis ta'lim barang hadir, yang latah, bah, mun sorangan di rumah baca kitab, itih, 10 menit itih aja, jadi jerenang anak apa nang pengen itih bah, bacaannya nih pang jisidin, apa ya jisidin bacaannya, nyetai karena kamu bacaan bahasa Arab, gak ada bisa, ada kamu baca, ya kan? Hadir majelis ilmu barang untung ganal kita nina guru-guru seustad membuka majelis taklim di rumah sini nang para-para kayak Ustaz Ilham ya kan, kayak Ustaz siapa lagi nang para-para sini nang membuka rumah sini itu majelis taklim, lalu kita kada hadir kita nang rugi, kita kada hadir padahal ada sudah majelis taklim dibuka akan guru hakun aja rumah sidin dijajaki orang banyak hakun aja sidin batu keluar duit pulang maulahakan kopi roti pulang nang hadir nih padahal berduit aja kada paham juga datang pandudinya bulik pendahulunya mengambil roti pembanyaknya minum kopi pembanyaknya padahal orangnya berduit kada menyumbang. Nah ini aneh, tapi ada nang aneh lagi majelis taklim
nang ampun nih keluarga nang ampun majelis memusuhi mahasud orang supaya jangan hadir di majelis taklim. Makin aneh nih, ada orang seorang nih rumah kada bermodal, ya kan, majelis taklim nih ampun orang, ampun keluarga, aturannya membantu barang, entah itu menyebarkan informasinya, entah itu membantu supaya berlangsung majelis itu tadi, atau yang lainnya. Cuman ya itu tadi pang, iblis syaitan inya kada himung banar, inya sedih banar, inya muar banar apabila umat Rasulullah mau hadir di majelis ilmu. Nih kita nih dimuari iblis, dimuari hantu, hati-hati pian buliknya. Kawa jua hadir, kawa jua kita hadir, hati-hati jangan merasa aman dulu. Jangan merasa aman dulu, jaga hati kita. Mau unting dunia kah? Atau mau unting pujian orang kah? Hati-hati. Amun ada gelagat mau unting dunia, ya bujurakan. Nah, mudah-mudahan kita diberikan hati yang ikhlas lah. Mudah-mudahan Allah berikan ikhlas di setiap ibadah kita, di setiap kita hadir di majelis ilmu. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan insyaallah kabul insyaallah. Inggih. Li'annal ilma nurun. Karena ilmu itu adalah nur, cahaya. Wal wudu nur, dan berwudu itu tadi cahaya juga. Ya kan? Fayazdadu nurul ilmi bihi, maka bertambah cahaya ilmu dengan wudu itu tadi. Karena cahaya ditambahi cahaya, maulah inya berbenturan dah mau. Ini cahaya nih, lampu cahaya, lampu benyala, lalu dihiga akan pulang lampu benyala pulang, maulah inya berlawanan dah mau, pastinya menyatu, tambah tarang, tambahi pulang lampu makin tambah tarang. Nah kayak di masjid ini nah, beroboting lampunya banyak, nah makin banyak lampunya makin tarang masjid kita. Kita doakan nang menyumbang lah, nang memberi sebagian hartanya untuk keberlangsungan masjid nih. Mudah-mudahan apa rezeki sidin mudah-mudahan dimudahkan, nah, mudah-mudahan ditingkatkan, mudah-mudahan berkah. Inggih, ya Allah kasih. Siapa hendak memberi tampuluh hidup, ya kan? Tampuluh hidup kita bantu semampu kita. Ya, semampu kita. Ada Habib pian Habib. Sidin kada hakun disambat nama sidin. Mendengar pondok pesantren Mintuha di Tatah Bahalang. Kan masih di pembangunan nih. Ya kan? Mendengar sidin ada hendak membangun pondok Habib nih, Habib. Lah sekalinya bepadah guru ulun hendak membarii sekian pondok pesantren. Apabila pin ada di rumah jadi jar abah hari anu jam anu datangi. Dia ada Habib tadi sekalinya nina guru seadanya ulun menjulungi saini na guru saini lain koran saini nih duitnya pulang lain 2000-an 100.000 Masya Allah 100 juta. Nah, mudahan Masjid Al-Falah lah, mudahan dalam mingguan ini mudahan ada nang mengirimi itu nah. Ini barangnya berapa 200 juta kah barangnya? Ini insyaallah Allah itu berkatlah mintu hatu ikhlas sidin tena. Membangun pondok. Terus jalan terus pembangunan. Nang untung siapa ya? Nang disumbang kah, nang menyumbang kah nang untung. Ini perlu juga ini dibujuri cara pandang kita nih. Ya. Mula anak ulun tak uninak julun. Kita nih membawai kawan makan. Kita nang membayari nang untung kawan tadi kan nang dibayari kita kan nang untung membayari. Ya jawab akan. Kita bolehkan nah. Siapa nang untung?
Ah, dua-duanya kah? Ya bujur juapang lah. Tekan aja nah, salah pertanyaan salah lah. Nang lebih untung, nang lebih untung siapa? Nang membari. Itu nang ditajak di otak kita nih nah. Nang membari lebih untung, nang dibari untung juga, ya kan? Nang membari nang lebih untung. Jadi orang nang menjulung ke masjid misalnya 1 juta, 2 juta, 3 juta, jangan merasa ganal hidung, lalu merasa berjasa lawan masjid, apalagi bayar 2.000 menjulungi. Oh jangan kayak itu. Kita menjulung masjid, kita menjulung majelis taklim atau panti asuhan atau pondok pesantren, kita nang memerlukan. Ya, kita nang memerlukan, bukan pondok pesantrennya, bukan masjidnya, bukan langgarnya, bukan panti asuhannya nang memerlukan, nang memerlukan kita, tapi kita nang memerlukan. Karena apa? Karena kita hendak duit kita, harta kita bebanyak. Kita hendak duit kita, harta kita menjadi penyelamat. Kita hendak duit kita, harta kita sampai baduhulu di akhirat mahadang kita, sehingga duit nang kita sumbang, duit nang kita sedekahkan tadi dikubur mahadang kita menjadi penyelamat sagan kita. Mudahan Allah berikan taufik hidayah kepada kita sehingga kita dijadikan Allah menjadi hamba yang saleh, yang selalu mengerjakan yang wajib, meninggalkan yang haram, dan memperbanyak yang sunnat. Amin amin ya rabbal alamin. Itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam hari ini bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, dan mudah-mudahan kita bertahan diampuni dosa kita, diampuni dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan kita bertahan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita bertahan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabah kepada Rasulullah dalam keadaan sehat wal afiat, dan mudah-mudahan kita bertahan mati dalam keadaan husnul khatimah ala tilkan niyah. Al-Fatihah.